Lagèe ureueng peugöt hotel lalu. Bak hotel, meuzina gob bak hotel geuh nyan. Hah? Geupeubiyeu. Meunyoe hana tapeugöt lagèe nyan, hana tamu. Nyang ka jikô leugoe. Geuh nyan hana geumeuzina, geujak haji keudroe geuh. Hah? Ha, geujak umrah lé, sithon lhèe goe geujak umrah. Tapi lam hotel geuh nyan, neutanyong, nyang pikeran tu. Teungkira geutanyoe geuteuk lam neuraka na tameuzina droe di donya, ka laén ceurita ilèe. Hai donya itu ka mangat. Nyoe donya itu hana mangat. Hah? Wah, akhirat itu ka keunan lom. Nyoe keusaban lagèe itu deungoe ureueng mupat. Deungoe haba-haba nyang lara. Maka setengah daripada segala faedahnya yang bangsa dunia bersedap-sedap dengan yang didengar dan menyampaikan ia kepada yang memahamkan segala perkataan yang didengar. Meunyoe faedah menyangkut dengan urusan dunia, nyang peutama ilèe ngon na punyueng geutanyoe mangat bak tadeungoe. Nah, kah? Lheueh nyan, ata nyang tadeungoe nyoe jeuet tasampaikan keu ureueng laén. Nyan faedah na punyueng geutanyoe. Mangat bak tadeungoe, ata nyang tadeungoe nyoe jeuet takirém keu ureueng laén, tasampaikan keu ureueng laén. Teuma meunyoe hana punyueng, kiban teuma? Ataupun na punyueng han deuh tadeungoe, sama cit. Nyang bahaya that, lagèe geupeugah lé Allah dalam Quran, na até, na punyueng, na mata, tapi han tapeurgunakan ata nyoe mandum bak nyang neuyue lé Allah. Keunan sambông ayat nyan, "Ulaika kal an'am," keunan. Nyan adalah lagèe binatang. "Bal hum adal," bahkan leubeh parah, leubeh sesat daripada binatang. Naudzubillah. Bèk rôh tanyoe lé. Jadi, nyang peutama, ngon na punyueng nyoe geutanyoe mangat bak tadeungoe dan bisa tasampaikan peue nyang tadeungoe nyoe keupada gob. Salah saboh cara untuk meurumpok ileumèe deungon na peundeungaran cit. Walaupun na cara laén treuk. Ureueng-ureueng nyang hana peundeungaran treuk ka na inoe sikula-sikula luar biasa nyan kah? Ya. Tapi nyan kan teubatas. Ha, lagèe sikula ureueng bisu. Nyan sabe-sabe nyan jeuet keuh. Mangka geutanyoe ka han keumah nyan. Meunan cit bahasa-bahasa isyarah nyang laén. Ha, kah? Dan setengah daripada segala faedahnya yang bangsa akhirat, itu mendengar ia akan Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadeungoe Quran saboh pahala. Tadeungoe ureueng beuet. Ya, nyan saboh pahala ilèe. Deungoe mantong na pahala. Nyan. Tadeungoe hadis. Hana jeuet tabaca ka hana ai deh. Hah? Ada ikot kon kun aliman deh. Au muta'alliman, au sami'an. Hah? Ha. Na saboh tu, au muhibban. Hah? Walam takun khamisan, meunyoe teugi peue. Ha. Jadilah kamu orang yang alim. Hana alim, muta'alliman ureueng beuet. Hana muta'alliman, jak meudeungoe. Ya, ikot-ikot drah. Kita hana kitab tadeungoe nyang geupeugah lé gurèe. Tatuléh. Hana tanyan. Hana sami'an, muhibban, galak that geutanyoe keu ureueng jak beuet. Teunak meucikoh, meucikoh. Na cara beuet lheueh meukeuri. Nyan, meunyoe meunan bèk inoe tapeututoh haba nyoe, neujak ju keudeh. Ka hana lôn jak lôn, na neujak droeneuh. Nyang göt. Ya, walam takun khamisan. Eh? Janganlah jadi kamu kelompok nyang keulimong. Oh, muhibban bunoe kah? Nyang keulimong nyan beubeureutoh tamon. Iéleumé gobnyan hana, geujak meurunoe hana, geudeungoe hana, keu gob nyang jak deungoe pih hana galak. Dan nyan cit na rata gampông meu'èk sidroe paleng kureueng na. Nyan na. Mungken geujak peugah hana nyan hana peunteng lom. Nyan na. Ya kah? Jadi tadeungoe Al-Quran, tadeungoe ureuëng baca hadis Nabi, nyan pahala cit. Mangat keudéh tadeungoe Quran. Eh? Keucuali nyoe na burông tujoh sajan tu. Eh? Ureuëng amai sihé, pane na mangat geudeungoe Quran nyan. Eh? Tapi meunyoe geutanyoe nyoe ada hana taat teuh that pih. Meurasa nyaman. Eh? Neu hanjeuet meunyoe susah-susah teuh. Ilôn meunyoe susah-susah, sabab ilôn hana paséh Quran lôn. Eh? Lôn nyan bak YouTube nyan, cok rata Muammar beuet. Tadeungoe keudroe. Eh? Nyan nyang meurumpok peurumoh geutanyoe ureuëng inong nyang carông Quran, nyang suara mamèh baca Quran göt. Nyan adak na beuban di luwa 50 kilo tawoe rumoh, 2 on sagai tinggai. Iduek laju peurumoh teuh bak ulèe teuh baca Quran mangat geutanyoe. Geutanyoe na beuban droe tawoe rumoh, peurumoh pih nyang na jeuet dangdut. Walaupun lagu rock, wah. Buet-buet kan beukah rock-rock jih dah lom. Jadi keu adék-adék lôn nyang gohlom na dara barô, salah saboh kriteria neumita dara barô droeneuh, ya, di samping hal-hal laén, beumantap Al-Quran. Nah, ka? Ya, ka. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan segala ilmu yang memberi manfaat. Itulah ilmu yang beri manfaat. Ngon tadeungoe ilmu nyan meutamah yö teuh keu nuraka. Meutamah galak teuh keu syeuruga. Meutamah geutanyoe taat keu Allah. Meutamah jiôh geutanyoe daripada maksiat kepada Allah. Nyang keu nyan ilmu nyang bermanfaat. Ya. Nyang keu nyan ilmu bermanfaat. Ya. Hai nyang laén bermanfaat cit, tapi nyang brat that bermanfaat nyoe. Ma dak peugah tutoe kan bermanfaat cit, peugah hai manfaat, dak meuileumé u pih manfaat cit. Hawa teuh kuah beulangong, meuhana u ka hasé cit. Manfaat cit, tapi nyang manfaat sinoe peue? Nyang manfaat sinoe watée geutanyoe beuet kitab-kitab tasawuf nyoe, makna jih ilmu nyang bermanfaat sinoe, ilmu nyang ngon ilmu nyan meutamah toe geutanyoe keu Allah, meutamah jiôh geutanyoe ngon maksiat, meutamah geutanyoe taat. Nyang keu ilmu nyoe. Ya. Dan karena banyak ini segala faedah adalah pendengaran itu lebih afdal daripada penglihat. Nah. Eh? Karena nyoe ngon punyueng nyoe le that faedah, meunyoe meunan, mata nyoe leubeh le, leubeh afdal ketimbang, punyueng leubeh afdal ketimbang mata. Ha, maka urusan kedua, punyueng ju. Ha. Karena kebanyakan faedah penglihat itu bangsa dunia, dan kebanyakan faedah pendengar itu bangsa akhirat. Ha. Karena itu, mendapat engkau akan yang buta lebih sempurna daripada yang tuli. Ha, kan? Ha, jadi, keu lagée nyan, soe leubeh sempurna ureuëng buta ngon ureuëng klo? Eh? Soe leubeh gét buta ngon klo? Mantong leubeh gét buta. Buta na hikmah laén, Teungku. Eh? Hana geu maksiet. Hana geu nyang hareuem-hareuem nyan. Hah? Hana geu nyang hareuem-hareuem ureuëng buta. Nyan lagée nyan ju tacok hikmah geutanyoe. Peue keuh ateueh pribadi geutanyoe, peue keuh ateueh aneuk geutanyoe, singoh neubi lagée nyan lé Allah, bék brok-brok zan keu Allah. Kadang cit nyang mata jih teuha, eh? Trok bak boh manok kom gob, itupat lé jih. Eh? Boh manok gob, ya, itupat. Habéh tupat. Ureuëng po hana tupat, harta jih tupat, ya, cuma gob kadang. Ban ka neupeubuta lé Allah. Andeuh. Ha, sebab itu kan nyan lam Quran bah, "Rabbana ma khalaqta hadza batila," kan? Peue nyang neupeugét lé Allah hana nyang sia-sia. Cuma geutanyoe mantong beusiap. Hai tapeugah lagée nyoe meunoe, nyan lôn peugah siap ubak iron pih hana buta. Ha? Peugah nyan nyoe. Hai dum hana buta tapeugah beusiap, nyoe ka buta dah hana tapeugah siap, ka siap cit. Beutôi ka buta, jeuet tapeugah hana siap, ka dah hana siap, siap. Kan? Jadi karena le that faedah pendengaran nyoe, baik tentang kebaikan urusan dunia, kebaikan urusan akhirat, maka nyan ureuëng nyang hana mata, apa? Ureuëng nyang, apa? Ureuëng nyang han deuh kalon. Mantong leubeh afdal ureuëng nyang deuh deungoe ketimbang ureuëng han deuh kalon. Meunyoe hana meusaboh, hana talok huköm. Hana deuh. Ya? Hana pendengaran. Ya? Hana penglihatan. Ya, hana taklif ureuëng nyan. Eh? Pendengaran hana, penglihatan kiban tapeugah. Hana taklif. Nyan bulat asoe syeuruga. Ya, asoe syeuruga lé. Geutanyoe nyoe. Hei, geutanyoe beuhusnuzan ngon Allah mantong. Nyang jeulaih geutanyoe le that desya. Le that desya geutanyoe. Mantong beureh aneuk miet nyang umu 12 thon geutanyoe gohlom desya jih. Cit lagée nyan jih. Geutanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe, hana ék, hana tanoh, hana keunong ék. Mandum tanoh na keunong ék. Di Baitullah, ikeue Ka'bah nyan na ureuëng cirét watée tawaf, keunong cit ék. Ha, ka? Mah jeuet jih meunyoe bak Baitullah nyan. Lam meuseujid nyan, soe nyang kalon najis, ureuëng nyan nyang wajéb pinah najis. Kon bileue. Lé peugah peue pasai lôn nyang bileue keunan honor inan, hana, hana honor-honor inan nyan. Soe nyang kalon ureuëng nyan wajéb pinah. Hana desya teuh. Maka lagée poh jamok lam meuseujid nyan huköm hareuem, sabab jamok na najis. Ta-eu jamok wajéb tapinah. Ta-eu kotoran ka cirét ureuëng nyan geutanyoe nyang wajéb beulah. Nyan keuh meunyoe niat tawaf, nyan bèk neueu saho. Ban neueu ka masalah. Lagée takalon ureuëng hana sah, hana beutôi seubayang. Ikeue geutanyoe wajéb tategur keu nyan. Pajan teutegur lé seubayang. Karena nyan geutanyoe hana beutôi aurat geutanyoe ureuëng agam lé, watée seubayang ban tasujud. Geutanyoe na neubi lé Allah. Hah? Na 120 kilo geuhon. Hah? Ban tasujud, luweue, nyoe keu ureuëng pakai luweue, nyoe pakai jubah. Hana. Itreun laju luweue nyan, iék bajée ka deuh na parot-parot anci putra dageng. Teumut deuh. Nyan ka deuh aurat. Nyan geutanyoe wajéb peugah. Wajéb peugah. Ataupun watée geusujud bunoe. Sujud ka wajéb, ya. Beuteudong ngon gaki nyang leubeh gét mandum. Meunyoe meunoe cara sujud ka hana sah. Meunyoe meunoe cara sujud. Ha, ya meunan, meulipat. Hah? Nyan ka hana sah sujud nyang anggota tujoh. Nyan wajéb tapeugah bak ureuëng nyan. Keu peukara geuteurimong han geuteurimong lé ureuëng nyan, nyan laén lom ceurita. Hah? Tapeugah ngon bahasa geutanyoe. Tapi ladôm ureuëng payah peue lom nyang peugah aneuk miet. Anak keumarén sore peugah. Meudaweue gohlom tho atô-atô kamoe tuha. Lagée nyan padahai tuha geuh nyan tuha lagée tuha bak panjoe, keutameh hana tapeugah. Hah? Ya. Nyan bék lagée nyan kiban cara itu bék meurusan ngon gob, mita saf peutama. Hah? Saf peutama peue na takalon? Hana takalon itu. Saf peutama kah? Ha, mita dong seukeue aju bék meurusan. Ha, sebab meunyoe ka takalon nyang ka wajéb tapeugah. Hai ka wajéb meunyoe hana tapeugah dosa geutanyoe. Ha, ka. Dan karena itu mendapat engkau akan yang buta lebih sempurna daripada yang tuli. Ha, teukeudi. Dan bermula mensyukurkan pendengar itu, memeliharanya daripada mendengar yang dilarang. Kiban cara tasyukur nikmat punyueng. Bék tadeungoe nyang dilarang lé Allah. Ha? Bék tadeungoe. Ha. Nyang peutama ilée mupat. Sabab nyan hana pat tasé nyoe. Ladôm teungoh tapeubeuet gob, teungoh taupat gob. Walaupun peugah nyang kuat mupat ureueng inong, tapi geutanyoe agam hana kureueng cit. Hah? Teukeudi ka hana ék tatheun bék rôh lam meuseujid lah. Hah? Bék rôh tadeungoe mupat. Nyan hareuem, hareuem. Mupat nyan, ureueng nyang mupat hareuem, deungoe-deungoe mupat nyan hareuem. Keucuali geutanyoe beurani tategur. Nyan. Bék tadeungoe nyang hareuem-hareuem. Dan nyan lagée alat musik. Lagu hana hareuem, syair hana hareuem. Tapi alat musik na nyang hareuem, na nyang hana hareuem. Nyan sejauh nyang lôn teupeue lôn. Sehingga watée tabeuet bak juri, ka na tinggai, ka na beuet bak juri ureueng nyoe ka? Ka hana sah transaksi alatul lahwi ka? Gitar nyan hanjeuet. Nyoe kon Wahabi lôn kon. Tapi meunyoe lagée putra, ya? Nah, rabana. Jeuet. Nyan jeuet. Piano nyang lôn teupeue hanjeuet. Sabab pernah watée paih trok Habib nyan keunoe, gobnyan ék peusawat ibom bandara Yaman. 3 thon ka u likot. Ka tuwoe lôn nan. Geuéh bak lôn siminggu geuéh. Lôn tanyong bak gobnyan alat-alat lahwi nyan. Nyang ilôn na hadrah hidayah. Lôn peuteubiet saboh-saboh. Nyoe jeuet. Jeuet. Nyang nyoe jeuet. Nyang nyoe jeuet. Nyang lôn peuteubiet tu nyang geunteng keuieng nyan. Haram. Hah? Nyan na neuéh Abu Mudi dayah. Lôn tanyong ilom. Nyoe jeuet, jeuet. Nyoe rabana nyang raya nyan. Tapi na boh ata nyan. Grik-grik. Jeuet cit. Lôn kheun bak Abu, "Uroe jéh han jeuet goe." Pajan uroe jéh, watée lôn beuet lôn, watée Abu peubeuet lôn jameun watée manyak-manyak lôn di dayah Samalanga. Pane na salah neudeungoe. Pane salah meugrak-grik han jeuet. Oh, kon grak-grik nyan nyang han jeuet. Nyang khusus jih grak-grik saboh. Bulat meunan cucuk grik-grik-grik cit. Hana laén jih. Nyan nyang han jeuet. Nah, ilôn nyan ka lega. Berarti nyang geunteng keuieng nyan lôn yue koh, bahwa nyoe ka koh geunteng nyan. Nah, nyan jeuet. Sebab galak that lôn deungoe ata nyan. Galak lôn. Tapi lam galak-galak meunyoe meujampu ata ka wala talhiqul haqqa bil batil. Ata haleue, ata hareuem bék tapeusaho. Nyang han jeuet bék tapakée. Lagée suléng. Rupanya suléng na nyang model jeuet. Na suléng nyang model jeuet, na suléng nyang umum itu ka han jeuet. Suléng kali han jeuet. Nyan bék roh tadeungoe. Jadi bék tapeusama tanyoe. Ateueh nama musik mandum, mandum han jeuet. Bék nyang jeuet, jeuet jih, han jeuet, han jeuet. Peukara droen han ék deungoe, han ék deungoe tan. Ya? Ha, ilôn lagée nyan cit. Oh, nyang kiban. Ka neudeungoe goe, na hareuem, hareuem. Peue neudeungoe? Hai ka kudeungoe tapi hareuem. Peue ban ka tadeungoe lé geutanyoe teungku ka gadôh hareuem. Oh, ka hebat that geutanyoe. Sang-sang ka nabi geutanyoe. Geutanyoe peue nyang umat nabi nyoe? Nyan kah? Nah, jadi musik nyan na nyang haleue, na nyang hareuem. Nyang kira-kira hareuem nyan bék. Gitar han jeuet. Biola han jeuet. Piano han jeuet. Rabana nyan ju lé. Nyan nyang ka jeuet, nyan laju taseupôt. Ya, han jeuet, han jeuet, bék taseupôt, peue masalah. Hah? Nah. Neuyue deungoe lé Allah punyueng geutanyoe, neuyue deungoe nyang gét-gét, ha? Memelihara daripada mendengar dilarang, seperti mengupat dan mengadu-ngadu. Mupat. Ureuëng mupat tadeungoe nyoe. Hah? Ureuëng mengadu-mengadu nyoe kan jak mengadu. Hah? Geujak mengadu bak nyoe kan nyan, mengadu inoe ureuëng peupake gob. Namimah. Ureuëng fitnah. Nah, bék tadeungoe nyan. Dan segala perkataan yang tidak baik seperti bid'ah. Haba-haba bid'ah. Nah, kembali bid'ah nyoe na nyang gét, na nyang brôk. Bid'ah sesuatu buet nyang hana dalil. Kon hana masa Nabi. Geutanyoe jai hana masa Nabi. Geutanyoe jai buet hana masa Nabi. Kon mandum buet nyang hana, nyang meunoe, awak nyoe kon meunoe peugah. Buet nyang hana geupeubuet lé Nabi, bid'ah. Ka paloe. Tilok batah hana neusok Nabi. Oh, nyan alat. Neupeugah bunoe buet nyang hana geupeubuet lé Nabi. Kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar. Ka nyang kheun awak nyoe, nyang ho nyang jak ata nyan hana laén. Nyang hadis nyan ubena ureuëng mandum lam nuraka, cit jih sagai lam syeuruga. Hai meudali ya pih. Kullu nyoe, kullu. Na min babil kull. Na min babil kulliyah. Na makna kullu abéh afrad. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mandum maté nyang na nyawöng. Hana meusidroe pih. Na nyang kullu cit, tapi hana abéh. Hah? Nyoe lah. Tiep-tiep ureuëng Aceh malém. Keumeunan ya, lam kapan? Nyan kan tiep-tiep mandum. Na sidroe dua, ka sah takheun kullu. Nah, kullu bid'ah nyang jeuet keu dhalalah, buta nyang hana dalil. Kan hana neupeubuet Nabi. Hana mandum buet gét neupeubuet lé Rasulullah, hana. Umu Rasulullah singkat, 63 thon. Hah? Teutapi tiep-tiep buet nyang neupeugét lé Rasulullah pasti gét. Nyan sagai. Nyan sagai. Ha, tiga tu. Hana mamandum buet nyang gét sempat neupeubuet lé Rasulullah. Tapi tiep-tiep buet nyang neupeubuet lé Rasulullah nyan hanjeuet taragu lé geutanyoe. Nyan hanjeuet taragu keu hana gét, pasti gét. Ha, meunan ni. Kah? Meunan. Maka hanjeuet tapeusalah hadis. Sehingga itu beungéh keu kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah. Ka beungéh keu hadis nyan. Hanjeuet beungéh keu hadis. Hadis beutôi. Ubat beutôi, teuma ureuëng pakai ubat salah. Gobnyan sakét ulée teuôt, geujak jieb bodrek, pane puléh. Sakét ulée teuôt, barang kocok geuboh. Eh? Geujak jieb bodrek, geupeugah ka lhée boh limpéng hana habéh. Hana puléh lom, pane puléh teuma. Ha, ka. Teuh contoh lagée mendengar nyang hana-hana gét tadeungoe bid'ah. Ha, ka. Dan berbantah-bantah. Hana gét. Tadeungoe ureuëng gadoh peugah-peugah bid'ah gob pih, hana gét cit. Itu tiap meukat bid'ah pih hana gét. Ho nyang jak itu peurato, itu peugah, kan basmi bid'ah. Tameukat ata bid'ah itu. Ata nyang hana dalil. Hah? Ata nyang hana dali urusan ibadat nyan, nyan tiap peugah keu ureuëng, tiap peungeut ureuëng tu. Nyan hana gét. Nyan bid'ah. Ha, nyoe ka meunan ni tengok. Mandum gob bid'ah, ureuëng peugah-peugah bid'ah, nyan deungoe-deungoe, nyan bék deungoe cit. Ha, nyan bék deungoe cit. Awaknyan nan tu, itu pun nyumong ni. Ha. Ha? Itu punyueng. Itu punyueng. Bék deungoe. Meunyoe kai kira geutanyoe ahli bid'ah, teuh ceuramah itu punyueng. Pat teupeue, lôn teupeue. Sidroe ureuëng teuh Aceh geujok aneuk keu sikula nyang jeuet keu camat pun sikula. Ha, sikula nyan. Jadi, nyang taiwoe keunoe Aceh geupeugah bak aneuk, "Droe keuh bèk ka ikot-ikot keulompok nyan." Iceurita treuk, "Parah that bak sikula lôn, ayah." Idéh, ustaz jih kan meugantoe-gantoe. Meugantoe-gantoe. Antée trok giliran ustaz nyang lagée geutanyoe. Nyan awak nyang ka terkontaminasi nyan itôb punyueng. Seubab hana teubiet. Guru geudong di luwa hana teubiet, hana teubiet. Itôb punyueng. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim. Tanyong pakon meunan. Peugah treuk. Ji ustaz jih peugah, han geubi deungoe haba bid'ah. Meunyoe han jeuet tateubiet, tôb punyueng. Nyang keudua meukeula. Nyang ban cara klaim syeuruga keu jih. Kah? Nyoe bèk trok tingkat nyan. Hah? Peulom dalam tabasmi bid'ah nyoe. Han jeuet meunan. Hah? Bèk kaku, bèk neu-eu droe nyang ban ko. Ye lôn laén ceurita treuk. Hah? Han jeuet kaku, beugöt. Bèk neu-eu lôn teucah jih laén lom ceurita nyan. Hah? Kah? Ya. Ureueng jamaah tabligh lagèe cara jamaah tabligh. Jangan bèk neuubah droe, metode dakwah droe bèk neuubah-ubah. Sebab na wilayah nyang hase urusan lôn, urusan droe. Ya, na wilayah han keumah cara jamaah tabligh urusan lôn, ya urusan lôn. Nyang penting geutanyoe beutatameh seurang-seuring, nyang penting puténg ilop lam bara. Selesai. Akidah umat Muhammad tapeuseulamat. Keu nyang dakwah keudeh. Keu nyan nyang penting. Kiban cara akidah umat Rasulullah bak akhé zameun nyoe beuseulamat. Ilôn cara droe lôn, jamaah tabligh cara jamaah tabligh. Hah? Nyang penting geutanyoe bèk saling melangkahi, mendahului sesama. Iji kurnia ngon peue ngon anugerah bèk meulet-let. Saboh toke pun meulet-let, kurnia ngon anugerah. Cuma beumuphom mantong, nyang susah tu supir barô. Supir jih hana jiteupeue, hana jiteupeue nyang kurnia ngon anugerah saboh toke. Ha, nyan ka. Dan berbantah-bantah, bèk galak tadeungoe haba meudawa-dawa. Meudawa-dawa buta. Ha, kah? Kon han jeuet seminar, kon han jeuet diskusi. Awak nyoe meunoe peugah, han jeuet nyan meudebat. Sebab geutham lé Imam Hanafi, Imam Hambali han jeuet meudebat. Padahai ya italo. Ya italo, ipeugah han jeuet. Ha, utupat masalah pakon han jeuet, munazarah pakon han jeuet. Sipayah. Ha, dan seperti mendengar suara perempuan. Ha, su ureueng inong, maka ureueng inong dalam sembahyang, dalam salat, geusembahyang sabe-sabe imum, hadir ureueng agam nyang ajnabi, nyan payah peuubeuet suara. Ha, sebab geutanyoe ureueng agam galak keu ureueng inong gohlom teuntèe bak rupa nyoe. Ladôm bak su. Ladôm galak bak talak, ladôm galak sipat-pat sagai galak tu. Ha, kah? Han jeuet. Ilôn gohlom seupeundapat. Walaupun na lôn hadiri. Dalam acara-acara umum ureueng inong baca Quran. Hah? Ilôn hana seupeundapat nyan. Na roh ron tu ko tina ada na roh lôn pih lôn hana seupeundapat nyan. Dah? Bèk. Hai kon masalah jih geutanyoe hana taboh yum ureueng inong. Taboh. Karena ureueng inong nyoe meuharga that, han jeuet beurangkapat tapeulue. Ha, leubeh-leubeh bak geutanyoe di Aceh. Ha, peubuet ureueng inong. Ha, duek idéh. Peugah ié tu ya cok lé awak nyoe ya agam-agam jok keu geutanyoe. Peubuet keunan. Ya peusabe ikai ngon aré. Ha, kan? Mendengar suara perempuan. Tapi meunyoe ureueng inong nyang meulagu, geutanyoe hareuem jak keunan. Ureueng inong hana hareuem. Tapi inong memang meulagu urusan ureueng inong. Nyang meunan surah Abu Mudi. Hana payah peuubeuet su ureueng inong, teungoh geumeulagu meuseu sabe inong, meutrok geutanyoe keunoe, hai lagu-lagu nyang göt, kan? Peue ngon keuhadiran geutanyoe payah peuubeuet su hana, geutanyoe payah trét. Peuubeuet keunan. Ya, kah? Ya. Dan suara muda balia, aneuk agam amrat takui tanyoe. Hah? Aneuk agam nyang gohlom baligh. Hah? Beuna? Tari lagak dan le jén bak jih ketimbang bak ureueng inong. Ha, nyang teujadi macam-macam buet lom. Teujadi buet-buet kaum Nabi Lut ngon aneuk-aneuk agam nyang tari-tari nyan. Nyan pih bèk that meulèe-lèe geutanyoe. Ha, Sofyan Sori teungoh neumanoe, ha, ijak ateueh Amran, ya. Neuyue teubiet. Hai, kajak ju keudeh kah, 17 boh jén sajan tu. Ha, nyan bahaya that. Gohlom geutanyoe lam komplek nyoe sabe-sabe agam, teuma dum hana tem ta-eu ureueng inong. Bahaya that. Rot nan nyoe ijak Iblih. Nyang keu teusigoe-goe ureueng inong hana teupeu pih lagèe lumo teuikat broken lheueh. Kon bak, meunoe lumo nyan pih kon bak u ipe, bak pisang upu ya pe. Nyan bahaya cit. Bèk, nyan jén. Eh? Jén. Tajaga ata nyan. Ha, malah meunyoe lagèe dayah Lut Nibong nyan jih han geubi éh saboh ranjang inong, aneuk agam dua. Han geubi. Han geubi. Saboh ranjang sidroe ureueng éh. Nyan lam saboh kama nyan han jeuet geunam. Harôh ganjé. Meunyoe inong peubuet maksiet hana ngon éh han sebe kupeugah han. Trok bak nyan payah tajaga lom. Ya? Jadi suara-suara ureueng inong nyoe bèk tadeungoe. Hah? Kah? Suara muda balia nyang keu Amra. Bèk neukalon inoe, itu cit ka kon lé inoe nyoe. Nyoe cit ka kon lé nyoe. Hah? Ka kon lé. Ada bak lôn na siang kon-kon. Ilôn susah lôn cit di teumpat ubeut. Hah? Na tapeugah sikula, dan peumeukleh hana sép lokal. Sép lokal, murit han sép. Na aneuk miet agam lhèe, limong aneuk agam. Hah? Laén awak inong, maka hana mungken meunyoe ka tapeugah sikula peumeukleh. Ka hék, ateueh nama ka meujampu ngon donya nyoe ka hék tu. Hah? Hai lam dayah nyoe ka tapeugah sikula nyoe keu lé ureueng jameun ka meudonya, cit ka hék. Nyang gleh that hana lé, ka keu wallah Allah. Putah je keu wallahu alam ya. Ha? Astagfirullah kah? Ha. Jadi mita inoe ka keuhom hai. Tapi lam tapeuhom-peuhom hai, nyang aneuk droe teubèk rôh. Aneuk geutanyoe beujeuet beuqari, qariah. Tapi sabe-sabe inong jih. Hana payah sari aneuk droe meuwakili Aceh. Hah? Ikôt musabaqah juara internasional. Hana meuhon aneuk ba putra internasional nyan. Nyang penting teuh tarék nyawöng geutanyoe na jih sampéng beutôi baca Yasin ka jeuet, hana internasional ka geutan ni keupeue. Hah? Peue? Ilôn lôn saran aneuk geutanyoe nyang dara-dara hana payah rot nan tadi. Kah? Hana payah. Ngon juara jih mewakili Aceh tari saman ureueng inong hana payah tadi aneuk inong geutanyoe keunan. Hah? Ha, hana payah tadi. Ka. Ha, jika ditakuti daripadanya akan fitnah, hareuem tadeungoe suara ureueng inong, suara amrat bunoe, meunyoe tatakuti teujadi fitnah. Dan seperti mendengar perkakas permainan yang diharamkan, alat musik. Ha? Piano, gitar, nyan na padub-padub macam ata nyan. Ha? Putra lom. Nyang amat akrobat pakai jameun putra. Nak soe na teuingat, amat akrobat teuh meukat ubat jameun. Nyang meunoe putra nan. Ha, biola. Nyan hanjeuet. Ha? Nyan hanjeuet. Ha, kah? Nyang nyan, nyang rabana, nyan jeuet. Nyan mantong nyang jeuet, nyang jeuet-jeuet jeuet lam mubuet. Nyan ka. Seperti surune. Nyang surune. Teumasok hanjeuet. Meunyoe masa manyak-manyak lôn, eunteuk ka dara padé keu na nyan. Tapeugah nyan tayub. Geularang lé ureueng chik, lé ureueng tuha. Kru seumangat bèk kapeugah nyan. Ha? Duroh boh padé geutanyoe. Hana geupeugah hareuem, geupeugah hana roh geupeugah. Ha, lagèe surune dan geundang. Nyan pih hana teutu'oh, na. Payah taeu kamus, teuh geundang nyang haleue, teuh nyang hareuem. Ha, dan geundang. Dan jangan engkau tertipu disebabkan mereka yang menghalalkan akan mendengar umpama surune ini. Bèk. Na keulompok nyang peugah jeuet, bèk tertipu lé. Sebab na hadis bèk salah lôn, akan teujadi bak akhé zameun, Dijadikan agama nyoe lahwa wa la'iba. Nah, bèk, bèk. Ka. Ya, hukalom, karena perkara itu menyalahi ia akan Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran geularang, hadis geularang. Baik. Maka lazim olehmu memeliharakan pendengaran daripada perkataan yang keji. Dan maka lazim olehmu memelihara pendengar engkau daripada perkataan yang keji, yang sia-sia. Bèk tadeungoe haba-haba nyang keji, haba-haba nyang sia bèk. Sia-sia hana faedah. Tapeuhabéh watèe nyoe khusus jak deungoe haba nyang sia-sia. Adak neudeungoe na mita peuceuramah pih nyang bèk le that kuah. Beuna soe. Bèk le that boh panah mangén ureueng tu. Mai nyoe ka hék teuci di tanyoe meuseu hana si lagèe nyoe. Meuseu tapeugah dakwah lam gampông. Nyang meunyoe geupeugah lagèe nyan bah azeub nuraka, gadôh ureueng-ureueng. Ha? Geupeugah bah lahé Rasulullah ka, hana meuhol, hana nyan, gadôh ureueng ju. Keucuali ka siap. Lagèe Abu Kuta jak ceuramah. Abu Kuta watèe neuceuramah ija nyan, neutôb, neutôb baju. Neucok ija nyan, neutôb baju. Meunoe laju, ha. Neupeugah laju lahé Rasulullah, sampai lahé Rasul, mulai dari lahé Rasulullah sampai wafeuet Rasulullah. Hana piôh-piôh. Jadi, na teungku sidroe Samalanga, gobnyan geuteujeuet kheun keu almarhum. Kheun bak Abu Kuta, "Abu, watèe Abu pidato, Abu ceuramah, bèk Abu tôb." Hah? Dan bèk trép-trép that hana lé ureueng deungoe, ya. Ka poh 2 hana lé ureueng deungoe. Hah? Pane na pahala lom hana lé ureueng deungoe keu nyan bak Abu. Neujaweueb lé Abu, "Hana peue neudeungoe lé malaikat." Ya, lôn peugah. Na mental geutanyoe lagèe Abu Kuta? Ya. Hana neupeugah taluwa, ya, lé Abu, neupeugah, hai seujarah lahé Rasulullah, sampai seujarah wafeuet, meuka hai deungoe lé ureueng inoe. Ka? Meunurot peue musém, nyoe musém kheun peumeurintah, barô ék deungoe beutakheun keu peumeurintah. Nyoe musém beuna lagu, peue pane tanyan bak ureueng saleh, bak Abu. Tapi Abu siap, hana peue, neudeungoe lé malaikat. Ha, ka? Lôn sigoe-goe tinggai lôn jikeu Abu, teuh hana lé ureueng ka, tadeungoe ju, neudeungoe malaikat. Man teuh neudeungoe malaikat, geutanyoe mirah mandum geutuléh. Mirah mandum. Ha, ka. Ha, bèk roh haba peukataan nyang keji-keji dan nyang sia-sia. Karena mereka yang menuntut dengar bersekutu ia dengan mereka yang berkata. Geutanyoe tadeungoe haba upat nyan. Geutanyoe haba lagèe ureueng upat cit. Geutanyoe tadeungoe lagu-lagu nyan nyang hana jeuet keu buet nyan. Nyan talewat nyoe nyan. Lagèe jih cit. Bèk, peumaté TV-TV ju. Ha? Nyoe-nyoe ju cok ju. Jeuet. Ha, bèk. Nyang tadeungoe nyang na faedah. Ha, teuma ilôn, lôn peugah ju lôn ureueng peucinta Rhoma. Nyan lé lôn, lôn akui. Gitar nyan hareuem teutap. Eh? Tapi, ka nyan nyang galak lôn bak Rhoma. Peue takheun syair-syair jih nyan. Bah? Mangka naseuhat mandum lôn. Naseuhat. Nyan galak lôn. Dari jameun ilôn galak lôn keu Rhoma, tangoh uroe nyoe galak lôn keu Rhoma. Ha. Bah? Dari jameun galak keu filem India, tangoh uroe nyoe galak keu filem India. Tapi hana lé watèe tu nonton. Nyoe jameun-jameun tinggai keu kupiah lam keudè kupi. Teubiet di dayah nyang nonton filem India kan video dum lam keudè kupi. Tinggai kupiah sinan. Ha. Nyoe inoe hana lé, ka? Ha. Bèk lé pih ka tuha teuh. Eh? Lôn ka 54 umu, ampot that tadeungoe haba-haba lara lom. Ha, geutanyoe deungoe nyang gét-gét, nyang leubeh-leubeh nyoe nyang meuupat-upat. Ha, sabab geupeugah sinoe, ureueng nyang meudeungoe haba nyang lara nyan saban lagèe ureueng nyang mengucapkan kata-kata lara. Teubiet ju. Ataupun na teupulo lam meuseujid. Lam meuseujid nyoe ka hanjeuet peugah haba-haba donya. Neularang lé Rasulullah, bèk taduek inan, bèk taduek ngon keulompok nyang peugah-peugah urusan donya lam meuseujid. Teubiet ju. Ha, cit akan na duek meuhalakah duek urusan-urusan donya. Nah, kan urusan akhirat lam meuseujid. Nah, ka itu talanjut laju kah? Masalah untuk itu ka. Nya, na kah? Karena perkataan itu menyalahi akan Quran dan hadis Nabi, maka lazimkan olehmu memelihara pendengar engkau daripada perkataan yang keji dan yang sia-sia. Karena mereka yang menuntut dengar bersekutu ia dengan mereka yang berkata-kata pada dosa perkataan yang haram itu. Sama ni kadang. Mangka hana pucam itu. Hana pucam. Lagée ureuëng peugöt hotel lôn. Bak hotel, imeuzina gob bak hotel geuh nyan. Hah? Geupeubiyeu. Meunyoe hana tapeugöt lagée nyan, hana tamu. Nyang ka jikor gol. Geuh nyan hana geumeuzina, geujak haji keudroe geuh. Hah? Ha, geujak umrah lé, sithon lhée goe geujak umrah. Hah? Tapi lam hotel geuh nyan, tanya. Nyang meupikiran tu. Seukira geutanyoe geutot lam nuraka na tameuzina rot di donya ka laén ceurita ilée. Hai donya itu ka mangat. Nyoe donya itu hana mangat. Hah? Wah, akhirat itu ka keunan lom. Nyoe keusaban lagée geutanyoe deungoe ureuëng mupat. Deungoe haba-haba nyang lara. Hana beurani tategur, ataupun geutanyoe hana tabeurgeser bak ureuëng nyan, leubeh gét hana tegur, hana tajeuet inoe. Pane tajeuet. Hebat-hebat that tokoh nyang peugah haba. Padahai jih tokoh meunokoh tadi. Hah? Geutanyoe aneuk bawang nyang pada tajeuet. Tasé laju. Ha, tak. Dan lagi pula bahwasanya mendengar perkataan yang sia-sia dan keji itu mendatangkan was-was ke dalam hati. Jeuet keuweh-weh hati geutanyoe. Gesé laju. Ha. Dan ketahui olehmu bahwasanya perkataan yang didengar itu seperti makanan, setengahnya memberi manfaat dan setengahnya memberi mudarat. Haba narit-narit nyang tadeungoe lé geutanyoe saban cit lagée makanan. Na makanan nyoe nyang jeuet keu manfaat, na makanan nyoe nyang jeuet keu mudarat. Dan setengahnya penawar, dan setengahnya racun. Na nyang sebahagian jeuet keu ubat, na sebahagian nyang jeuet keu racun. Bahkan berkekalan perkataan itu dalam hati lebih lazim daripada berkekalan makanan dalam perut. Nyan meunyoe ka sabe-sabe tadeungoe ata nyan, ata-ata hana nyang beutôi nyan, nyan leubeh brat ata nyan ketimbang makanan lam pruet. Nyan leubeh bahaya daripada makanan nyang lam pruet. Ka. Karena makanan itu hilang dalam perut besar dengan tidur. Teuka taéh, gadôh. Dan umpamanya, dan terkadang berkekalan ia dalam perut beberapa hari, kemudian hilang dengan makan, peue tabaca, penjahir. Ceulup, nyoe ka hana lupa. Adapun perkataan jatuh ke dalam hati, maka terkadang terkekalkan ia dalam hati seumur hidup. Ya? Makanan nyang takonsumsi lé geutanyoe, ha, kadang watée taéh ka abéh tu. Ha? Adapun hana, padub uroe kemudian abéh. Ha? Abéh makanan nyan. Peue keu pajoh lé glang, peue keu lam WC, keu di macam-macam. Tetapi haba nyang tadeungoe nyoe, rot, meuklok, meutipék, ha? Meulém bak até teuh. Nyang tadeungoe-deungoe haba nyan. Ha, kan? Phon ragu-ragu teuh. Ha? Nyang tadeungoe lom singoh. Sehingga ka nyoe sang-sang. Ha? Maka bék tadeungoe. Ha, bék tadeungoe. Malah ada ureuëng meunoe, nyang keupeue jak deungoe ata nyan. Ha, untuk jeuet tanaseuhat jih. Ha, lheueh pareksa pat salah. Nyang gata nyan tang teuh hana beutôi geuseumeubeuet. Nyan teuk jeuet tatarek keu geutanyoe. Hai gét nyan. Nyan niet ka gét that. Cuma nyang yö lôn keu meunan. Lagée ureuëng jak kawé ya na. Tanyong, "Ho neujak apa?" "Hai lôn kawé." Jalu-jalu gata nyan ka lam babah yé, mantong gata kawé yé gata nyan. Nyoe nyang yö tu. Kan? Nyoe bék tadeungoe-deungoe nyang jih tapeubeureh jih. Bék roh lam aliran nyang hana beutôi, geutanyoe rot keunan singoh. Jadi meunyoe hana si pangkai ka keubék ju. Hah? Dukot teupeungaruh geutanyoe tu. Oh geubaca ayat, oh geubaca hadis. Soe hana peungaruh mah. Hah? Ha. Geutanyoe cit hana muphom. Ureuëng nyang baca nyan tapike geutanyoe muphom, padahai kon meunan, padahai mandua santeut busoe seuruloe ie guda. Nyang deungoe klo nyang peugah buta sama mandum. Ha, ka. Ka, ka? Maka jika ada perkataan yang jahat, maka senantiasa ia memuntahkan. Meunyoe nyang tadeungoe nyan haba-haba nyang hana beutôi, taulée ata nyan dan mendatangkan was-was, bahkan terkadang mensebabkan akan kebinasaan yang besar. Nyan ka lheueh. Ban tadeungoe haba nyang hana beutôi nyan jeuet keu wéh-wéh, kadang-kadang jeuet keu binasa nyang paleng rayeuk. Maka hendaklah bersungguh-sungguh orang berakal pada memelihara pendengaran dan segala anggotanya sebelum ditanya daripadanya pada hari kiamat. Ha, ni geutanyoe, ureuëng nyang na akal, ureuëng nyang sehat pikiran, ha, beusungguh-sungguh that tajaga pendengaran geutanyoe dan segala anggota-anggota geutanyoe sebelum uroe kiamat singoh ditanyong lé Allah. Nyang punyueng nyan peue tadeungoe. Ya? Ha, tajaga inoe. Firman Allah Taala, "Innas sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula." Artinya bahwasanya pendengar, pendengaran, penglihatan, dan hati sekalian itu akan ditanya daripadanya pada hari kiamat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, punyueng geutanyoe, ya, nyan mata geutanyoe, nyan até geutanyoe, nyoe nyang brat lom. Nyoe tanyoe mandum akan neupersoalkan lé Allah terhadap geutanyoe uroe kiamat. Mungkin ék tajaga mata, tapi até gohlom teuntée nyoe. Brat nyoe até. Hah? Brat. Dengki nyoe ka hana, nyang paleng brat bak geutanyoe kan dengki. Paleng brat dengki. Maken ureuëng nyang na iéleumé maken brat dengki nyoe. Maka bék hireuen pakon ustaz nyoe hana paih ngon ustaz jih. Keunan, keunan. Ka hana cocok ustaz nyoe ngon ustaz jih tu. Nyang padahai sama beuet. Ustaz nyoe mengajar hadis, ustaz jih mengajar hadis, gobnyan mengajar Quran, tapi hana paih dua. Nyoe. Nyoe gata nyoe. "Inna Allah Ta'ala la yanzuru ila suwarikum." Allah Ta'ala hana neukalon keu rupa geutanyoe. Hana neukalon keupada keuturonan geutanyoe. Teutapi nyang neukalon lé Allah Ta'ala ila qulubikum wa a'malikum. Allah neukalon keupada até dan amal. Nyoe keuh bak peubeureh até nyoe brat. Brat. Ha, meukurik bari. Nyoe teungoh taduek lam meuseujid teungoh hana paih keu gob. Ipike lé gob kon paih that geutanyoe. Ikeue Baitullah lom taduek. Nyan até teuh hana paih keu gob. Maka meunyoe lam kitab Tajul Urus, geutuléh lé Ibnu Athaillah Al-Askandari, sidroe ureuëng na dikeue Baitullah. Gobnyan meunganggab bahwa droe geuh hebat. Hah? Takabur, angkuh ngon hamba Allah. Nyan geupeugah, leubeh gét ureuëng nyang na bak lapak judi, bak teumpat ureuëng mabök, yue bak geutanyoe, yue bak jok masam, yue bak jok teungoh jép jok masam. Teutapi watée teungoh jép jok masam nyan geuteupeue, "Ya Allah, hina that lôn. Ya Allah, brok that lôn, ya Allah. Maksiet lôn, ya Allah." Geuteupeue droe geuh hina. Nyan bak pandangan Allah leubeh gét ureuëng nyan keutimbang ureuëng ikeue Baitullah, tapi meunganggab lôn lah. Nyoe ibadat lagée geutanyoe lah. Peue ureuëng laén. Nyang keu até nyoe. Ha, até nyan pun meurusan cit ngon makanan. Meunyoe bicara itu kiban cara beugleh até beugét, bék meukurik barik. Nyan rot makanan mandum. Mandum nyan rot peue nyang takonsumsi lé geutanyoe. Jadi, "Man akala haraman, asallah aba usya'a." Soe nyang pajoh makanan nyang hareuem, nyan galak hana galak ureuëng nyan maksiet. Idorong keupada maksiet. "Wa man akala halalan," ureuëng nyang pajoh ata haleue, galak hana galak idorong keupada taat. Nyan sagai. Ma uroe nyoe keu hana ho tasé. Hana ho tasé nyoe inoe. Bak meukruh lé. Bak meukruh na ho asèe. Ya? Nyang haleue jareueng-jareueng meurumpok. Eh? Syubhat, kon makruh, syubhat. Permainan geutanyoe inoe antara hareuem ngon syubhat. Eh? Memang, itu ata-ata keureuja keudroe teuh. Kon gaji bak pemerintah. Eh? Tapi tanyoe cara tabloe blang nyan ngon cara hana beutôi. Eh? Ngon tacok péng kredit. Nyoe tacok péng bank nyang péng kredit nyang hana ho taki, hanjeuet taki. Nyoe cok péng bank. Tapi nyoe tabloe kendaraan kredit nyan, nyan na jeuet tamita cara beubèk riba. Meunyoe cok péng bank hase. Cuma rata-rata nyoe ka nan mudeb. Ranan. Ranan mudeb tu. Kiban lôn peugah tu mah? Nyang keujeuet meuri batat aju até neukalon. Eh? Padahai geutanyoe tateupeue Abu Syik di ureuëng keuramat. Geutanyoe kon kurab nyang na peunoh, imat lé kurab geutanyoe. Pakon lôn bak geutanyoe hana lé keuramat tu. Iya, tateupajoh. Ha, keu nyoe, meunoe nyang bèk neudeungoe peungajian nyoe. Ha, niat teubiet laju iron bak-bak pegawai negeri nyan pih kon cit. Bèk, iduek gob hana beutôi indru. Eh? Iron bak pajak, neuteubiet laju bak pajak, bèk. Cuma iron mantong bèk peubuet nyan. Eh? Bèk. Beuna ureuëng-ureuëng nyang gèt bak pajak, eunteuk ka rayeuk jabatan. Ka rayeuk ka na aneuk buah sikureueng-kureueng jih ka jeuet ta-intervensi aneuk buah geutanyoe. Iroe keuh hanjeuet lagèe nyoe. Hah? Ya, meunan. Bak bank, mita bank syariah ju lé. Ha, amphon laén ka na nan ilèe, ka na nan syariah. Muam beusyariah 100% dang-dang teungoh masa peralihan nyoe. Hana ureuëng geutanyoe meusidroe pih bak bank syariah nyan. Iduek gob singoh reuloh cit. Ha, kiban teupeugah ka teulat tamulai. Ha, dan mulai nyoe teuka rot kiamat gadoh tapeugah. Hanjeuet bacut-bacut, pelan-pelan. Ha? Pelan-pelan, pelan-pelan, sampai pelan-pelan tu. Yang penting ureuëng beuitem. Ha? Oh, beuitem. Ha? Beuitem, walaupun dua-dua rakaat sembahyang luhur pih jeuet jih. Ni pandai na meunan tapi. Bèk meunan lah kah? Ilong hana setuju. Yang penting bèk karu-karu. Ha? Bèk karu-karu. Ha? Hanjeuet karu-karu, yang penting persatuan dan persatuan. Hai ka nyoe. Tapi nyang kon bersatu, nyang memang hana tawar-menawar tentang akidah, meunyoe seumayang hana kunut, ka keutan, ilong hana karu meunyoe hana kunut. Nyan oke. Bak teumpat nyan hana kunut. Bèk tajak geutanyoe tabaca kunut reuloh. Eh? Bak teumpat nyan na kunut, bèk trok geutanyoe ka tajak kunut, nyan pih reuloh cit. Meunyoe keuneuk beuna kunut, peubeuet ureuëng. Lagèe lôn tamong lôn baca, lôn 2 thôn lôn dong taraweh seumayang lapan rakaat. Hana lôn peugah-peugah ilôn hanjeuet taraweh lapan rakaat. Ha? Meunyoe bak lôn ada hana taraweh pih jeuet cit. Urusan. Hana taraweh jeuet cit. Yak peusalah taraweh gob peugah hai lôn. Ha. Dan meunan peututoh kamoe Samalanga. Ha, Abu Mudi. Meunyoe beuhe droeneuh seumayang ju bak lapan rakaat, antai trok lapan rakaat, droeneuh beudôh untuk seumayang witir. Nyang bèk niat pidato droeneuh, niat peugah salah lôn. 2 thôn. Peubeuet ureuëng. Tapeubeuet ureuëng, Syam, ka tapeubeuet ka geudeungoe geulakèe keudroe keuh. Ha, nyan geutanyoe toleransi. Bèk toleransi geutanyoe, nyang penting item seumayang adat. Mughrib-mughrib dua rakaat pih hana masalah ilèe. Aneh meunan. Nyang keudroe geutanyoe, nyang ka kon toleransi nyang lagèe nyan, ha. Bèk meunan, ka? Ha. Ka. Pasal yang ketiga pada menyatakan lidah. Ketahui olehmu bahwasanya Allah Taala menjadikan ia akan lidah bagi engkau supaya membaca engkau dengan dia akan Quran. Leubeh lidah lé Allah. Ngon na lidah jeuet tabaca Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan segala zikir, zikir. Ha? Dan menyuruh engkau dengan kebajikan, jeuet tayue gob buet nyang gèt ngon lidah. Dan melarang daripada kejahatan, tataham gob pih ngon lidah cit. Tapi ingat konsep dakwah. Sesuatu nyang tayakin beutôi lé geutanyoe. Manakala tasampaikan dengan cara-cara yang salah, akhé jih keubeunaran nyan han teuwujud. Salah peugah. Ata beutôi. Salah bak peugah. Keusimpulan jih peue? Keubeunaran nyang tapeujuangkan lé geutanyoe han trok sasaran. Nyan beuingat. Ya? Beuingat. Nyang keujeuet ilôn, kareuna bahasa lôn hana leumbut, bak kantô han ilôn. Ilôn wakil ketua MPU kota. Nyoe tu ceuramah bak ateueh nama kantô bèk urusan lôn. Ilôn meunyoe keu Rabinéh Glé, Rabinéh Laôt mantong urusan. Bahkan lôn teupeue ilôn bahasa lôn kurang kham. Nyang lôn peugah beutôi, tapi narit lôn hana beutôi, hai geudeungoe lé ureueng intelek. Itu sibagian sinoe, pane hase. Ilôn meusti icet go ka cocok. Ipiyueng nyoe cuma meunan lôn keunoe. Hah? Hah? Ulèe karing ilôn, ulôn nga keudeh kah? Ha. Nyang ka cocok. Cuma lam kantô dia, hana jeuet bahasa tanyan. Bèk. Nyan, beutatusoe nan droe dilèe. Bèk meuka bai yue gob dah hok-hok laju nyoe. Bèk. Nyan kan? Menyuruh kebaikan ngon lidah geutanyoe. Berzikir, kan? Melarang kejahatan lagèe nyan cit dan memberi nasihat engkau akan orang Islam. Tapi nasihat keu gob. Meurok nyan cara. Meunyoe ureueng nyang kreueh, biasa cara nasihat ngon leumbut. Meunyoe ureueng nyang kram-krum, geutanyoe pih kram-krum cit nyan hana cit. Le that ureueng nyang kreueh meugeubeu-geubeu, ilôn masôk droe lôn. Ilôn ngon leumbut asoe peunaklok lé gob. Meunyoe kreueh nyang hase lôn nyan. Ilôn masa konflik, enteuk peugah ineuk poh lôn woe sama lôn. Di Banda Aceh ka 15 na lôn woe, peugah lôn han teujeuet woe lé Samalanga kareuna peubloe nanggroe. Tong Gus Dur. Watèe nyan. Bah lôn teupeue lôn nyan woe ju. Geutanyoe han keumah geutanyoe ureueng Aceh. Leubeh-leubeh geutanyoe Aceh Rayeuk. Ilôn darah Aceh Rayeuk, han keumah jak tantang lagèe nyan. Meunyoe tantang lôn nyan ju. Ilôn bèk tantang ngon cara laén nyang leumoh lôn. Meunyoe jok peugah rahsia droe lôn nyoe ka lôn peugah. Jadi dalam menaklukkan teuma ureueng itu, meunyoe ureueng nyan kreueh, bèk ngon cara kreueh. Ngon cara leumbut biasa, asyik. Nyoe pun peureulèe keupada lidah. Ha, tabri nasihat keu ureueng, menunaikan engkau akan hajat mereka itu dan mendamaikan engkau akan mereka itu, tapeutrok hajat gob, tapeudamé ureueng. Nyoe ngon lidah. Ha? Ha, adak tameukat meunyoe gét suara deungon ureueng nyang meubloe bak geutanyoe. Ha? Ha, meunyoe hana paih nyoe tameukat, ngon suara geutanyoe ka iplueng. Ha, kan? Ka. Mendamaikan engkau akan mereka itu dan barang sebagainya daripada segala faedah akhirat yang dikerjakan dengan lidah. Seperti menjadikan Allah Taala akan lidah engkau itu karena kemaslahatan dunia, seperti mencari harta dengan segala akad. Jual beli nyoe kan beuna akad. Ngon lidah datang akad. Inoe barô hana lé akad. Jameun ka na bak geutanyoe Aceh, lôn peubloe breueh keu droeneuh dua arè deungon harga seukian kan, breueh keu ulôn, péng keu droeneuh. Jameun meunan. Ataupun sikureueng keu Himalaya mantong demikian. Ha? Halal, ha? Ka haleue, ka jeuet cit lagèe nyan. Inoe hana, bloe ju meunan-meunan. Nyang keujeuet hana beureukat. Peue nyang tapajoh geutanyoe hana beureukat. Sabab hana tapeubuet lagèe neupeurintah lé Allah. Ha. Nyan sinoe lé, geutanyoe lé, lingkungan droe teuh sinoe, bak meuseujid nyang meukat-meukat sinoe. Tapeugah akad, tameubloe. Ya? Keu gob hom, taneuk pike keu seuluruh Aceh, tapike tanyoe. Tapi meunyoe ureueng Cot Goh geupike keu lingkungan meuseujid Cot Goh, pike. Sinoe lé tapeugah. Jadi setiap transaksi bak tanyoe pakai akad. Ha, ka. Seperti akad jual beli dan akad sewa. Ha. Dan hendaklah syukur engkau atas nikmat lidah ini dengan memeliharanya daripada barang yang tiada jadikan karenanya. Ya, daripada berkata dengan yang dilarang seperti berdusta dan menyakiti akan orang lain. Jadi, tasyukuri nikmat lidah nyang ka neubi lé Allah keu geutanyoe kiban. Tapakèk lidah nyoe bèk bak teumpat nyang neularang lé Allah. Toh contoh, lagèe nyoe berdusta. Peusulet. Tabé nyoe alasan keumaslahatan. Peue teuma keumaslahatan, hanjeuet meunan. Meunyoe beutôi-beutôi na keumaslahatan, ya, tapi meunyoe kon bèk. Nah, leubeh-leubeh enteuk ka toe pemilu. Nyan cit ka lheueh haba sulet. Eh? Ha, bèk. Nyan, dah. Seperti berdusta yang menyakiti akan orang lain, maka itu dosa besar. Ha, tameusulet, ha, tateumaki lé geutanyoe. Ha, jeuet keu menyakiti gob, dosa besar. Bersalahan berdusta yang tiada menyakiti, maka itu dosa kecil. Nyoe hana jeuet keu sakét até gob, ya, nyan dosa ubeut, tapi dosa cit. Tapi meunoe bèk salah droeneuh. Apabila geutanyoe peubuet dosa nyoe hana geuyue kalon keupada ubeut dan rayeuk. Geuyue kalon keu soe tamaksiet? Keu Allah, Allah Maha Besar. Meunan cit apabila tapeubuet keubaikan, geutanyoe bèk musti barô tapeubuet beu nyang rayeuk-rayeuk. Adak nyang ubeut tapeubuet cit. Sabab keubaikan nyang tapeubuet nyoe teutap tapeuseumbahkan keu Allah. Nyoe barô geutanyoe peugöt meuseujid geutanyoe. Geutanyoe peugöt meulasah hana tem. Padahai bak meulasah kan peureulèe cit. Ya. Gini jih peue? Ateueh nama keubaikan, nyoe hana takalon ubeut ngon rayeuk. Teutap tapeubuet, meunurot sanggob. Ateueh nama dosa, bèk barô hana tapeubuet meunyoe dosa rayeuk. Meunyoe dosa ubeut tapeubuet, bèk. Sabab nyang jeuet geutanyoe tamong nuraka, kadang-kadang cit ngon dosa ubeut. Meunan cit nyang jeuet geutanyoe tamong syeuruga kadang-kadang ngon amalan nyang ubeut. Maka tapeubuet ju bandum. Nah, ateueh nama keubaikan taborong laju. Ha, taborong laju geutanyoe. Ateueh nama keuburukan, ubé sanggob, tauseuha beubèk. Ya, meunan. Kecuali karena hajat, maka tiada ia dosa seperti berdusta karena mendamaikan antara manusia. Nyan nyang jeuet. Tapi, nyoe taneuk beudamé ureueng. Mupaki. Nyan meunyoe hana taboh bumbu sulet bacut, hana hasé meunyoe hana taulah lé geutanyoe. Iji barô nyan ureueng kon ka tapujoe-pujoe. Pakon beungéh? Ka tateupeue beungéh? Nyan tajak reuem. Geupujoe, geupeugah keudroe, nyang gét-gét tapeugah. Padahai hana. Hah? Lagèe tapeudamé ureueng suami isteri. Nyang ka teulah. Hah? Ka lhèe uroe hana mangat pikeran, ka lagèe ureueng pungo ka teulah lheueh geumarah droe. Hah? Cuma keuneuk lakèe meu'ah han geuteujeuet. Hah? Ka? Tinga sabe keudroe, nyan hana paih. Nyang ka tapeugah bak linto lagèe nyan. Tajak bak peurumoh laén lom. Iga nyan pih hana moho tinggai geuh. Padahai mandua ka hana geupeugah. Hah? Sehingga damé. Nyan jeuet. Teuseurah geutanyoe kiban bahasa taolah, taseumeungeut demi untuk ureueng nyoe meudamé. Nyan geuyue. Nyan bèk geutanyoe meunoe. Bagian ba minyeuk geutanyoe. Ataupun ba kèh. Rot noe minyeuk bensin, rot noe minyeuk solar. Kèh bak geutanyoe. Nyan bèk. Geutanyoe beujeuet keu muslih nunggu. Ka? Muslih nyoe ureueng tukang peugöt. Adak lam gampông lagèe nyan jih geutanyoe. Ka han ék tapeugöt ureueng bèk tapeubrôk. Sikureueng-kureueng jih lagèe nyan. Bèk peubrôk. Nyang tauseuha jeuet keu muslih, peugöt ureueng. Meunyoe tameusulet kareuna untuk tapeudamé ureueng nyang mupaki, nyan hana masalah. Taolah laju lagèe jeuet geutanyoe. Ha, nyang penting ureueng nyan damé. Ka seuleusai. Ha, tapi meunyoe tapeugah ubé buet, hai tem treuk. Tapeugah lagèe na ju pané na. Ha, entah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa bil kadzdzab man yuslihu bainan nas." Ya, baru meurumpok hadis nyoe. "Laisa bil kadzdzab man yuslihu bainan nas." Tiada mereka yang mendamaikan antara manusia itu berdusta. Jadi, haba geutanyoe tameusulet, tapi tujuan tapeudamé ureueng, nyan sulet nyan hana kira sulet. Nah, berarti hadis, "Laisa bil kadzdzab man yuslihu bainan nas." Sahih nyoe. Rawahu Syaikhani. Sahih. Hana payah ya peusahih lé Albani, hana urusan ngon jih nyan. Putra kai tanyoe. Bèk peungaroh droeneuh, meunyoe ka Bukhari Muslim peugah sahih, ka seuleusai. Oh, hana sahih meunurot Albani. Ulèe sigoe-goe hana sahih. Nyang hana sahih meunurot lôn. Putra lôn nyoe. Bèk na deungoe droe, meunyoe ka neueu rawahul Bukhari, rawahul Bukhari wa Muslim, rawahu Syaikhani. Nyan beuyakin hadis sahih. Teuma adak hana sahih, hadis cit putra urusan teuma. Awak nyoe ka anti that keu kitab Fadhail Amal, sebab kon hadis sahih. Hai, daripada taberamal ngon pendapat ulama, leubeh gét beramal ngon hadis dah. Hai, kaya haba Imam Ahmad. Hana masalah, kecuali hadis sahih bak menyangkut akidah. Teuma meunyoe bak saboh tabi 10 balah, pun peucaya hadis sahih teuma. Ya? Hana payah nyan, bèk teupeungaroh. Amai ju ilong na kitab nyan. Nyan kitab Fadhail Amal amai ju. Nan mantong Fadhail Amal. Nyan hana peureulèe beuhadis sahih. Sebab geutanyoe kon ka nyan inoe, geutanyoe tinggai ka toe-toe kota. Ureueng lam kota kan beumeusoe rawi hadis, beusahih lom. Hana mampu droeneuh. Ha? Ilong hana sahih, tan ni keudeh. Nyang penting hadis. Ureueng jameun hana ka peureumeun teutanyan. Ha? Tapi bèk sampai di tanyoe meunoe, ban ka bahasa Arab, ka ngon mandum. Ha, gagai ureueng jameun geupiep rukok kafilah. Na gamba unta, geupike ata Saidina Ali piep nyan. Nyan ka kon cit. Bèk trok tingkat nyan pi geutanyoe. Ha? Bèk trok tingkat nyan cit, nyan kon cit, ka? Ha, ka? Kon cit nyan. Tapi geutanyoe mandum beuna hadis, nyan kon cit. Na hadis, na hadis. Keupeue na hadis? Hah? Tah dali, tah dali. Meunyoe tanyong bak lôn, ilong meunyoe dali keu lôn, ulama-ulama. Tah dali ilong Abu Lariti. Ulama-ulama nyan jeuet keu dali bagi lôn. Untuk tacok ayat Al-Quran hadis hana muphom lôn. Ya? Kadang tabaca hana beutôi. Bèk ilèe masalah qiraah 10 nyoe. Hah? Meumat kadang hana idgham, hana idgham, hana droe baca. Padub hareukat hana, peue ka tacok huköm bak ayat hadis. Ka lheueh geutuléh lé ulama nyoe, nyoe jeuet baca. Oh, salah, hana salah geutanyoe, salah, oh, salah geupeugah, nyang penting bèk salah tabaca. Meunyoe salah beutôi bak geutuléh salah tabaca, nyan salah geutanyoe. Nyoe ka jeuet tabaca, tabaca. Oh, salah. Nyoe tapeugah. Hana jeuet deungon basa Arab, geupeugah deungon basa droe lom. Salah cit, berarti ka salah geutanyoe, kon salah ulama. Ha, bèk susah-susah nyan. Bahkan terkadang wajib berdusta seperti melihat akan orang haram dibunuh. Na ureueng ineuk poh ngon, ureueng nyan hana haleue darah, ureueng maksum, ineuk poh lé gob. Na lewat. Na lewat anoe. Hah? Hana tapeugah. Padahai cit rakeue geutanyoe, padahai cit ka lam rumoh geutanyoe. Nyan wajéb geutanyoe peupuléh. Ha, bila peureulèe meusumpah, meusumpah. Hai tageusé aju. Hah? Na lewat sinoe, tageusé aju. Demi Allah, bak lôn dong nyoe hana. Hai bak nyoe dong hana lewat. Nyan keuh hana keunong sumpah. Hana keunong sumpah nyan. Na lewat, tageusé aju, demi Allah, bak lôn dong nyoe hana. Ha, bak geutanyoe dong hana lewat. Ka beutôi jih ka lewat keudeh. Ha, memang ka yakin ureueng geumeusumpah lom biet hana lewat. Jak aju, ka seulamat gob. Hana peue. Nyan. Dan yang bersembunyi ia daripada orang zalim yang menghendaki membunuhnya. Ya, jak musöm. Ya, tasöm lé geutanyoe. Lagèe lam masa konflik tasöm ureueng. Ya tanyong, nan turi hana tapeugah. Ilong awai lagèe nyan thôn 90. Keunan. Tamong teuntra lhèe dua boh moto bak dayah Samalanga, thôn 90. Gohlom lôn jak ulèe titi. Keunan ini. Tidak. Kiban na taturi lom. Sinan, hai cit ureueng gampông, apa lom? Hana taturi cit. Tidak lom. Hah? Meunyoe ureueng rantau ka pasti hana turi. Ilong ureueng putra daerah Solo inan turi. Ini keunan, tidak, Pak. Ijok lé indak. Dudoe ipeugah tu. Ha, kamoe nyoe bukan apa-apa. Ini banyak yang beli nasi. Apa benar ke sini? Keunan. Oh, keunan lôn peugah. Lôn pike lôn icok ni apa ya ada nyang keunan. Ha. Ban dudoe bai peugah ni, tanyong peue beutôi na bloe bu keunoe dayah peuphon beu kitab. Oh, keunan. Jadi kenapa dibilang nggak kenal? Saya pikir mau dibunuh lôn buat. Ilong pi polos. Ha, ya. Ya, meusulet lagèe nyan hana masalah. Ya, seperti mengupat, yaitu menyebut orang akan saudara engkau dengan perkataan yang benci, ia akan dia didengarnya. Hanjeuet, yaitu haram dengan ijma ulama. Walaupun beutôi. Jih hitam. Tapi takheun sikléng nyang beungéh gob. Hanjeuet nunggu. Fisik gob hanjeuet takheun. Bèk. Mak salah lôn kheun, beutôi, adak beutôi jih terganggu, sakét até, menyakiti, hanjeuet takheun ata nyan walaupun beutôi. Jadi bèk muphom geutanyoe upat, takheun keu gob meulikot. Meunyoe takheun beungéh, meukeue beungéh. Meunyoe takheun meusampéng, na upat cit. Mana meulikot nyoe kon meulikot tadong likot ureueng kon. Mana meulikot han jideungoe lé ureueng nyan. Lalu ureueng geupulok, meunyoe meunan takheun meusampéng. Jadi makna meulikot takheun keu gob isyara geutanyoe, meunyoe takheun ikeue beungéh, takheun teuk meulikot. Nyan geukheun upat. Nyan ka. Walaupun beutôi. Nyan ka. Maka itu haram dengan ijma segala ulama, bahkan berkata kebanyakan mereka itu, bahwasanya mengupat itu dosa besar. Dosa rayeuk. Nyan hana amphon ngon Allah, beuingat. Nyan payah talakée amphon bak nyang bersangkutan. Nyoe nyang hék. Ilôn nyang brat that lôn upat-upat, Pak Ibrahim Hasan. Watée masa-masa referendum. Tapi dudoe teuingat lôn. Ka salah lôn. Hai jak peudato-peudato kheun keu gobnyan. Watée nyan, nyan nyang lagot. Cuma ka tateupeue kon. Dudoe lôn jak lôn lakée meu'ah gobnyan. Kali keulhée, lôn jak watée bang nyan woe Singapura jak meuubat, geuklik. Lôn peugah, "Saya sudah bawa Bulkaini ke Pak Harto. Apalagi tidak cukup itu kemaafan saya." "Nyoe, Pak, tapi geuba lôn bak Pak Soeharto, Pak Soeharto. Tapi ilôn hana lôn deungoe Bapak neupeumeu'ah." Geuklik ju droe kheun ka musoh-musoh ka. Geuklik lôn, bilong klik geuba. "Saya maafkan." Nyan baru seunang. Brat that. Ilôn keutimbang keu ureueng laén brat that keu gobnyan. Keu ureueng laén na cit. Ya? Ha. Ki lumayan. Nyang keujeuet teuh tameudoa, soe nyang baca doa neutamah Teungku Imum. Keunan, "Waliman lahu haqqun alaina, waliman lahu haqqun alaina," tamah bacut nyan. "Allahummaghfir lana," keunan lheueh "wali walidaina, wali walidina," lheueh teuk meukeutôk, "Waliman lahu haqqun alaina, waliman ahabbana wa ahsana ilaina." Supaya ureueng-ureueng nyang taupat nyan lé geutanyoe, ha, neupeuamphon dosa lé Allah. Mungken ngon atas seubab nyan, gobnyan geuampuni geutanyoe. Ha, entah kah? Bahwasanya mengupat itu dosa besar karena barang yang datang daripadanya beberapa janji siksa yang bersengatan. Seperti firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun, wa la tajassasu, wa la yaghtab ba'dukum ba'dha, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, wattaqullaha, innallaha tawwabur rahim." Hai sekalian mereka itu yang beriman, jauhkan oleh kamu akan banyak daripada sangka, yaitu sangka yang jahat. Bèk brôk zan keu gob. Zan. Kenapa? Kon zon. Nyoe ureueng Aceh pih zon, mak ita deungoe hai. Zan. Bèk brôk zan, bèk kheun bèk brôk zon, zon. Nyoe pane zon? Umrah kon umroh ureueng Aceh. Nyang bupah bacut nyan. Bèk brôk sangka keu gob. Sebab, "Iza sa'a fi'lul mar'i sa'a dhununuh." Apabila brôk zan geutanyoe keu gob, biasa akai droe teubrôk. Nah, bèk. Bupah that zan keu gob. Yaitu sangka yang jahat, karena bahwasanya setengah daripada sangka itu dosa. Dan jangan kamu mencari dan memeriksa aib manusia. Bèk mita-mita aib gob. Urusan tanyoe pareksa salah gob seulanjut. Bèk. Bèk taurusan geutanyoe ngon aib gob. Urusan droe teuh. Mandum geutanyoe na masalah pribadi, na masa lalu teuh. Ilôn na masa lalu droe lôn. Meunyoe neubuka aib nyoe lé Allah, hana eu lôn keunoe. Han. Eh? Meunyoe peue ceureuban-ceureuban, nyang ceureuban nyan neupleuh ju neuceukak lôn meunyoe neubuka aib lôn lé Allah. Mandum na masa lalu. Dan masa lalu geutanyoe pih hana geuyue obral-obral bak gob. Eh? Masa lalu droe teuh hana geuyue peugah-peugah bak gob. Ada aneuk teumi teupeu bèk. Masa lalu gob pih hana peureulèe geutanyoe ungkét-ungkét. Eh? Sebab kullu bani Adam khata'un, mandum manusia berdosa. beudosa salah. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sigét-gét ureuëng nyang salah nyang tobat, tatobat mandum. Ha, peue nyang ungkée-ungkée ata gob. Ha, ka. Jangan kamu mengupat setengah kamu akan setengah. Bék gadoh meuupat. Adakah suka seorang kamu bahwa makan ia daging saudaranya pada ketika mati, maka benci olehmu akan dia, dan takut olehmu akan Allah Taala, bahwasanya Allah Taala itu sangat menerima taubat lagi sangat kasih sayang. Ya, beuyo teuh. Jadi lajeuet keu bazeur nyan. Peue bazeur dah? Nyan peuté pajoh bangke ureuëng. Ha? Gadoh bazeur-bazeur nyang dak ubak media lé nyoe. Bék. Nyang gét-gét, nyang brok-brok. Nyang gét geutanyoe meunoe udeb lam donya nyoe. Nyang gét geutanyoe keu gob, nyan han geubi ingat. Keubaikan geutanyoe keu gob han geubi ingat. Keubaikan gob keu geutanyoe sabe-sabe beutaingat. Keubrukan gob keu geutanyoe bék taingat. Keubrukan keujahatan geutanyoe beutaingat. Lagée nyan lam donya nyoe. Ha ka? Keubaikan gob keu geutanyoe taingat sabe beutaingat, nyan ureuëng bantu geutanyoe. Tapi keubaikan geutanyoe keu gob tatôb laju udeb. Meutaingat bék. Ka. Keubrukan gob keu geutanyoe tatôb, bék taingat. Eh? Kiban cit keubrukan geutanyoe keu gob taingat. Lôn salah lôn pulan. Lôn hana beutôi ngon pulan. Nyan jeuet talakée meu'ah. Ha, wallahu a'lam. Kaji inoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولأخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم أجلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم أجلنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذرياتنا وتلاميذنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا هذا ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Maka pertemuan kita malam nyoe, dalam doa akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.